Apo? Apo? Mati pajak, ah, kan jaleh tu. Mati pajak Uni. Iyo. Oi, oi, oi. Promosi Uni. Oi, pajak sia mati? Mandanga pajak mati tu tagak talingo. Kamari lah, Mak Son. Kamari lah, Mak Son, tagak. Oh, tu kamari lah, Mak Son, tagak, kecek urang. Jadi, tagak. Caliak siko. Ah, nan di bawah payuang biru. Iyo, mati pajak. Itu anaknyo tu, amaknyo. Anak, tu, amak. Ah, nan di bawah payuang biru pakai jilbab cokolaik. Ah, tu, ah, tu, ah, tu, ah, tu, ah. Oh, nan di bawah batang karambia panjang, baju itam. Itu indak tu doh. Itu apak anak tu. Kena. Itu apak baranak tu. Iyo. Ah, tu, ah, tu, ah. Nan ma? Cubo takok. Cubo takok. Dari wajah-wajah nan duduak di sinan tu, nan ma nan mati pajak? Kok iyo lah limo kali Mak Son babini jando kasadonyo. Ah, cubo takok nan ma nyo. Nan mati pajak. Iyo, cubo takok. Nan ndak baurus tiok tahun. Tu mati pajak dah. Ah, iyo, mati pajaknyo tu. Ah, tu. Ah, cubo piliah dek Mak Son. Rumik. Apo, sayang? Nan ma? Oh, nan basarawa lepis batirai-tirai ko. Nan bantuak kalambu lamo ko. Tu gadih baru tu. Iyo gadih, nak. Oi, caliak lah kinyak dia. Ko apak bauak, apak bauak. Apak baruak. Nyo pangakuan tu nan paralu, Mak Son. Kalau mangaku Mak Son apak baruak, jan berang juo ka kami kalau kami maimbau apak baruak, dah. Ndak ado bunyi bagai dah. Ha. Imbau lah sakali lai tu, nan bajurai-jurai tu sarawanyo. Diak, sia namo? Hei! Awak madok, nyo madok ka bulan. Madok ka bulan nyo. Mati pajak. Hai, lah 5 tahun oto ni mati pajak. Sampai kini ndak diurus dah. Tapi catnyo metalik. Ah, tu minyaknyo irik. Ah, ah. Kalau mogok nyeri-nyeri. Amuah lah inyo galak, oi, ati ambo sanang. Lamo lah mati pajak talatak oto di kandang. Bialah inyo berang, awak jujai juo. Nyampang bini urang den pirek ka dapek juo. Yolah, hei. Goyang apak baruak. Sak, sak, sak. Kalau lah mati pajak labiah oto batandai. Ah. Kama ka kamari lah, inyo tampak lah tiok ari. Arti mati pajak dek inyo indak balaki. Ho ka batu sangka jo Mak Son bisuak pagi. Kalau ka batu sangka jo Mak Son bisuak pagi, payu ni lah jadi, lah jadi bini nan kaanam. Indak jo oto, dek kito jalan kaki, ado limo potang sinan kito bamalam. Yolah, hei. Hei. Goyang, nak. Hei, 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 hei. Digoyang lagi. Caliaklah anak-anak di bawah, alah bagoyang. Sabanyak iko anak kito payah mancari balanjo. Ah, mancari pitih namo awak den sakik pinggang. Ai dapek saboni abih untuak makan sajo. Anak nan banyak ko kini lah samo gadang. Lah payah mancari nan ma nan paliang tuo. Oi, nan den caliak padusi kasado we. Onde ka kayo awak isuak tu na, oi. Caliak di kurisi mangasuang unjua-unjua. Mungkin nan itu mati pulo lah tu pajaknyo. Ah, ai di Mamak Son dek amak indak ka rusuah. Sabantuak tek banun amak galeh tunjang. Oi, mancaliak banyak di muko anak-anak. Oi, nan manyangko di siko urang posyandu. Kalau mode ko, ne banyak anak awak. Oi, mungkin den jago jam 1 malam pencari. Aha. Sa, sa, sa. Kalau lah mati pajak labiah oto batanggai, kama pirit. Sabanyak iko anak kito. Oi, baanyo denai ka mairik balanjo, 50.000 sahari baa mambaginyo. Iko parak sawit urang sadonyo, sabatang dak dek awak salabiahnyo punyo kawan. Pandai-pandailah uda oi kini mancari, sabanyak iko anak ka digadangan. Pagi maelo baruak, kalau sanjo maelo jawi, baitu bana, demak oi Panangguangan. Agiahlah lagu ayah mak maracun ati, nak lamak bana dek bagurau samalam ko. Awak lah badendang lah jaleh siang ari, samalam ko, samalam ko juo dibaconyo. Lidahku terselit, muncungku mangecek, baitu bana dek mak sahari ko. Oi, nak ko yakin dek adiak samo lah baniaik, oi, labiah dek urang mak jadi juo. Kami imbau ka anggota silek supayo dapek basiap-siap, awak kan ka pai kayu lai. Kami ulang baliak ka anggota silek, jo tukang calempong, kami mohon persiapkan. Tu kami mohon ka tukang calempong, ambiak posisi masiang-masiang. Kami mohon ka anak silek,